Ngeke seyisorted. Sokusorted. Imali yonke kuhlangene lapha. Sithi mephiza short. Hayi kube right. Ngumbalisto. Mbalisto umdawini. Nguye birthday. Nguye birthday. Mbalisto. Uyakwathi mina birthday yamanti. I still remember ukuthi mina ngazalwa njani. Mina ngazalelwe empilo ngebirthday yamanti maternity ward. And do you know ukuthi nidelelana likhohlwa la namhlanje? Uyakwazi ide ngazalwa ngalo mahlalelo andikhohlwa. Uyawuthi sathi amajide engazalwa lawo anti labo chere engazalwa lawo yasa abantu babele morali labana anti uyawuthi sathi sizalwa so anti sakhala sonke kawani nye kanye amajide ale morali kutshela ezazingafuna ukukhala anti beshayi ngaphansi konyawo la zajoina zakhala bagcina sokuyiphethe. I remember my birthday. So kunjalo iyazwakala le mdaweni. Injalo ke le namhlanje sifuna ukuthi sikhumbule ekambalisto. Uzachaza ucoba izandla alright icoba. Umuntu wagula lo amafutha bengasangeni. Kambe siphusha la. Utshela ukuthi bengasangeni Vaseline. Sibhara siphusha la phakathi la. Siphusha lamabhayisikili. Namhlanje lusuku lwakhe. Utshela ukuthi amabanana ibhara imengamfuqa mbaliso ngasebenza ngawo. Khangela namhlanje. Uyabona nxa birthday. Nxa efikisa usuku lwakho lokuzala nti kuyanjabulisa. Siyabonga. Kuyanjabulisa ukuthi umbalisto wagula. Umbalisto ongasaboni ukuthi uyale kumbuza ngapha. Kwaso vele ongeke ubone ukuthi sibona ibirthday sasesingasakucabangi. Ukuthi birthday yakhe namhla uyificile. Ngoba kunjabulisayo uright celebrate maybe ngiyocina. Phela sesingasacabangi ukuthi ingafika vele yodwa. Umuntu kumele celebrate. Uzathola maybe ngiyocina. Uyabona? Hayi kuyabongeka sure. Lami yangasathembi. Kusho ukuthi Yangasathembi. Ngikhumbula lapha uHlanza. Wena. Uyazi ukuthi wakhipha udendo ludolo ngathi lipatapata. Oludolo ngakaso. Umuntu oqonda ukuthi oqeda ukudla idelele. Hayi ngathi kungumbaliso seHlanza amathumba akhe. Uyazi ngasala ngikhangele so. Ngathi kumbe ngamathumba. Ngiyabona bangani bamani. Nabe mbuye ukuthi ngizo celebrate but selenzisa ubuhlungani ukuthi ibirthday kaMbalisto leyani kumele ukuthi ngabe i-death day. Sasicabanga ukuthi kuzafika i-death day before birthday. Yikho sasikucabanga kwa. Uyabona ukuthi ngesikhathi uyabona uNkulunkulu ulamandla. uNkulunkulu lowo into engichaza ngoMbalisto. uNkulunkulu lowo ulamandla. Uyazi into engichaza ngoMbalisto anti even egula even senjani ukuzicomba akakhohlwa. Anti vele yawazi ukuthi uDwayofa lensiba zakhe anti. And into engichaza anti yabo even uhlanya. Uhlanya libona even uhamba lesixhuma sakhe. Kuyatshengisa ukuthi umuntu empilweni kumele abe lento zakhe. Yebo lo baluhlanya. Uvele into zakhe yabelazo vele. Yazi ngiyasithanda ispirit sakho Mbalisto anti. Even usungasavumi ayabona lapha nilungisa intshiya. Into eveli khona kuye. uDwayofa lensiba zakhe abantu bakithathela nalisazi isinto. Sithanda lo muntu bevele ezithanda lo engakakhuli. Sikihlala lapha Mbalisto songathi ila kuthola la amafuthu ucilo uyengezeleka ku life level. Bathatha celebrate birthday yakhe. Seliselula indaba. Bese ungathi ila kuthola songathi ubesidlula kutho. Anti ngaze gcoba i-direction la ya. Sambeni ngebirthday. Kusho ukuthi sesingayi injona uthe ikhekhe uthe. So senza njani hayi konke uthe ikhekhe li right kusho ukuthi senze siyaqala sihlabele then sesicina ngelokuzeni ngekeke. Then izathi sesiba le after party sokubuyela abanye abantu lapha. Hayi siyabonga kakhulu. Isizathi siyambamba ngesandla. Happy birthday Mbalisto. Khuluza ukhokhobe lobu yehlelwa yini uNkulunkulu khona. Ukhona. Ngaze ufe. Uyakwanisa ukuphila iminyaka oyifuna ungaphansi kwenhlabathi. Ulindele ukuvuka kosuku lukaNkulunkulu susiye ekhaya ezulwini. Ngingavuka kodwa. Uyavuka ngosuku lwakhe. Ayavuka nje. Bathi nxa indodana sibuya lobo ngaphi ngaphi uzabona. Uyavuka. Happy birthday Mbalisto. Siyabonga. Ngiyabonga happy birthday. Happy birthday day. Ufikile la? Ufikile. Ebeneza. Lapha sifike khona sifikiswe uNkulunkulu. Ulangasahambi. Cha ulumali ngakho isimo. Hayi mzukulu. Ngiyabonga sho uthi ngangisitsho ukuthi uzafika uzayibamba ibirthday yokuqala. Phela le ibirthday yokuqala sinsekhulile. Sesingathi ukuthi engayifika phela. Lami ngangathi. Hayi siyabonga sho. AwuNkulunkulu simdumise sho siyabonga. Simdumise lapha. Phela le ngqondo zaze zifuna ukumjiya. Kodwa awuzwange sesiqalisa ukuphikisa eseqalisa ukumphika ukuthi ngumalumakhe. Izase zimchiya phela lapha. Haya sihlabeleni o10 mbani mina ngizayilida.
Wow, ngadi. Uma mdawuni uyibhezi Balaton. Balaton alright. Ngapho Mandela Mandeva. zenza zamanje noma isoprano. Tjena mina ngizacayiliti. Oh. Balaton. Alright asameni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mbali. Happy birthday to you. I wish you many more. I wish you many more. I wish you many more years to come, Mbali Storm. I wish you many more. How old are you now? How old are you now? Sesifuna ukwazi ukuthi le minyaka How old are you now, Mbali Storm? sitshele Mbali. How old are you now? Selifuna ukwazi iminyaka yami lihambe litshela abantu. Hayi Mbali, manje asitsheli singabhede muntu, umuntu asitsheli singakwazi abantu. ukuthi Andizabe ubani senzela iminyaka phela ukuthi emingaki. sibekwazi ukuthi usule minyaka emingaki. Ule ngaki Mbali? Hayi. Kumbe okay. Maybe Kanyela. man, into engiyibona. Hayi Kanyela. Do you know ukuthi Mbali yani laphana ngaphi hamba ngale imvutshwa uvevo wathi kuyabhalwa birthday. Ilanga ozelwe ngalo ilanga Kubhalwa- le departure. So how old are you now? Kumbe sikubeke ngesintu. Khulu Sengitshela okay. iminyaka yami. Khuluzuko kobe. Khuluzuko Lapho kobe. yawo. Khuluzuko kobe Mbali Storm. Iminyaka yami. Khuluzuko kobe. Leyizwe ingoma yangona ngesintu manje. Sitshele ke phela ukuthi iminyaka iba mingaki. Kanti kulento emangalisayo kodwa madoda. Leke linaze ukuthi abantu abangomama iminyaka yabo vele bahlala beyifihla. Abantu wenzela Uyakunanzelela khona. hayi uyabe target ongabafana okuncane. Mbaliso Okay, kodwa kodwa kathesi hayi. okwathesi Hayi, Mbaliso kulokho hayi. ulwisa impilo yakho Ya, uyekela ya, abafana. Ya, uqinisile. Alright. Ye isizama khona ke ngikuthi Mbaliso ukuthi zama ukufocusa ku birthday yakho. Ye. And ye. Hayi Ikhekhe madoda lingaphoti. Bese ngikhuluma iminyaka yami. Sevuthi hayi. Ya, into esiyabe sesifuna icake then sesasitshela ke mina. Mina ngathi impela bazokhuluma kuphela bayefihla into le minyaka ngezibuza bathi why bengazikhuluma iminyaka. Bafihla. Kodwa usungichazela. Kanti imahlalele. bambi ngqambaliso. Mahlalele. Yini manje? Kanti kanti into icake. Hayi manje vela abantu ngivike ngabachasisela ukuthi umuntu wesimbhedidela Inkomo mahlalele. zwana phela manje vana amawala mbatshela ukuthi umuntu esibhedidela kuye umuntu wakho wagula. Basebenzela ngesintu ukuthini? Isinkwa ledobi. Lokana bakubili. Manje so isinkwa sibe imalini ke. Hayi manje Sesizathi sikhulume ngalo. sizayenza Senze i-birthday yawo esiyenze. right Mbaliso wakwasika ikheke empilweni yakho. Ngenze ukuthi simfundise. Uyasika esenti plastic le kwenza ukuthi ngikwazi ukuthatha izilayisi yimenza mfakela idobi mandevana. Sesimlumisa. Sinqase ngimlumisa naselihlabela. Ha. Right. Hayi bahle batsho anti yabona Wena yibo bayisho njalo. brown toilet Bathi energy. ufanelwa Brown iya booster. Oh, Anti yabona lesi singathi siloku izintanga lokho. Iwheat iboostani emzimbeni. i60 mangithi yabona uMbaliso wayesehamba ngathi idada. Wayesexega ngapha emuva. So le birthday with the Yes, difference. asike. Mandevana. Isike se. Kanyela umahlala bengani yamsola. Uyawazi umahlala babala amahlale. Uyathi wena uyindoda emadodeni. Uyathi umahlale lana. Ngawuthenga Kanyela. Man. Jani izandla. Ure. Mana idomi yakufakela Mbaliso. Amawala. Mandevana bengisakhuluma. Uthini? Uyabona ukuthi umahlale lingqondo anti kuthiwa intelligence wisdom anti. Uyabona ukuthi ubona ukuthi ngawuthenga ikheke anti. Ikheke la kudla kulechukela. Umbaliso landi njani? Zama ukumboosta. Hayi, uyazimela. le yi-whole wheat. Idobi yini? Okay. Uyaqina la. Mahlale hayi bamba la ngicela umembijana. Hayi bamba Hayi, mina lambe engazise uqaliseni but ndoda. Amadoda esiwafunayo la. Emphakathini. Hayi kakhulu. Uyabona ngoba kacabangele eduze. Ukwazi ukuthi lokho idobi lesiko umuntu uyaphila. But wena ungaphila ngekheke. And idobi lile power khangela sengikhitshwa ngathi kuthiwa ibirthday ngeyami. Uyathi kuyini okunye emdaweni? Save money.
save money khangela ukuthi imali enganani angivumelani lawo hawu susithi lapha lo ukhangele ama-nutrients yibo phela kodwa ikhekhe ithi imalini phela endaweni ikhekali liyamnikani umbhaliso la uyamazi ukuthi ngumuntu onjani wena liyamnikani ikhekhe belisithi this thing is high fiber Yes. idobi high protein Yes. and also fat lapha matlalela ngiyawusalutha yikho phela sithi sesave bengani yasora ngiqalisa nisithi urobha abantu ikhekhe labani kanti wena lo mbono omkhulu that runs beyond cake mbalisto umbongo lo kuyazwakala yabona mina vele ngiyakutshela uyakucabangela lo dala umuntu lo ngimfisela ukuthi aphile mina ngamfuthi kakhulu ngebhara hayi lapha lisebenzile ngebhara ngamfuthi isikhathi ngaboni mina eside ukuthi kathi i-idea idea hayi mana mandeva uqala umnikazi ozalwayo bengithi imqhubeka hayi ikusasa lakhe liyaba libi qalunga hayi siyabonga idobi ngiyakwazi ukuthi ebantwini idobi lehlula ngitsho igundwane hawu akula nto engathathi intombi hayi kodwa le birthday le hayi ongamagundwane ungafaka idobi lesinkwa uhlala ulala kunyenyeza ya hayi lapha lisizile lapha lisizile saqala yena umbaliso asihlabeleni umbaliso abe sedobi iphisi yakhe sibe sesilandela mbaliso la uyaluma gently uluma kamna hayi ungayethuki uyaluma kuhle ugently lwana umelele ukuluma kuhle njengomuntu osele ohlatshelelwayo mahlalela angisathi ubirthday umuntu uyabanjela sethina mina sondoda hayi asondoda yakhe asondoda yakhe ulokhana ukwenzelwa nxa ngabe thiwa ule ndoda yakhe uyambambela amlumise mina sondoda yakho mbali lapha sizokuncedisa akwazi asambeni right happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you Mbalisto happy birthday to you hip hip hooray I wish you akalumi okay I wish you many more I wish you many more I wish you many more Mbaliza I wish you many more. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Dlana phela. Yikho khona lo. Uyabona. Sitshayina izandla. Hawu simshayile izandla simshayile. Sesidobha. Akathi ukuthi sidobhe. Asidobhe nanti ngimthanda ukudla. Dobha phela. Dobha. Hayi sesijabulela yena iminyaka yena leyo. Lokho engakasitsheli nje ukuthi iminyaka iba mngaki nje. Echayisa njengekapa. Chayisa ngini. Yiyo le. Shayisa nje ikhaphu futhi khona ngakho. Yiyo le. Sesijabulela iminyaka kaMbalisto manje. Ha? Kuhle Mbalisto. Uyabona uNkulunkulu ukugcinile. Ngiyambonga uNkulunkulu ungigcinile. Wena wami ufele egoli. Wena. Kwaba inhlanhla ukuthi bakufake ezimoteni sizokufutha ngebhara. Ha? Uzofika Hayi subulezela ngesikhotha la. Ubungasoze usibonise inkozo ne. Ngisubulezela ngesikhotha. Isinkwa lesi sihloliwe lesi. Usibona izinjani nxa usikhathi brown amatopoto. Hawu. Silitendele. Yini uthoyi high what? High fiber. Okay. Yes, kuyaqina lo. Okay, mlenze ngathi uthoyi. Ngiyaqina. Idobi libe liningi semfakile yale yokwendlala. Yabona khathesi ngebirthday yakho anti new resolutions. Yeah. Ama plans amacha. Uyenza izinto from here. Uyenza izinto ezakwenza ukuthini? Next year si celebrate la futhi. Ngoba kade somela ukuthi Mbaliso into yonke oyenza uthandaze. Ngawubona umbuso wezulu. Ngoba sikwazi athi ukwenza emuva egoli. Abanye bezalibula abantwana bafaka emaplastikini asikwazi. Sesiphonga utsho. Sesifisa nje ukuthi kuphela nje uNkulunkulu akwamukele. Kusukisela manje kusiya phambili. Hayi lokho esikuyenzayo. Ukuziphatha futhi kusukisela manje. Akwazi ukuthi okwenziwa waphatheka kakhulu kungasiphathi. Okwamanje sokumele uziphathe kusukisela manje njengoba ucelebrate birthday yakho yokuphila. Sasingathi ukuthi uzayifika. Kusukisela manje ukwazi la ukuziphatha yonke into nje okade uyitshela uyifundisa ukuthi uziphathe kanje. Uzusile nje bekukhona ukufundisa. Uziphathe kahle njenge week yabafana. Ulandele ngaleyo ndlela. Ukuze ubambe futhi